Сывлӑх сунатӑп пурне те, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна. Чӑваш Республикинчи Журналистсен союзӗн ертӳҫи, Чӑваш кӗнеке издательствин директорӗ Валерий Комиссаров. Сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун. Валерий Петрович, эпир сире ахальтен чӗнмерӗмӗр. Республика кунӗ, республика уявӗ иртсе кайрӗ. Эсир ҫак кун тӗлне, ҫак уяв тӗлне питӗ пысӑк парнесем хатӗрленӗччӗ. Кӗскен кӑна вӗсем ҫинчен каласа парӑр-ха, уйрӑмах ҫак журналистсем ҫинчен хатӗрленӗ энциклопеди интереслентерет. Ҫапла, эпир кашни ҫул Республика кунне парнесемпе кӗтсе илетпӗр. Кӑҫал пирӗн парнесем, кӑҫалхи парнесем уйрӑмах сумлӑ пулчӗҫ. Калас пулать, вот ҫак уяв тӗлне эпир чӑваш журналистикипе пичетӗн энциклопедине кӑлартӑмӑр. Унӑн тиражӗ пӗтӗмпе 3000 экземпляр. Паллах, ҫак энциклопеди вӑл питӗ курӑмлӑ ӗҫ пулчӗ пирӗн организацишӗн, пирӗн журналистсен союзӗшӗн. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ тума ӑна пӗр ҫулта, пӗр-икӗ ҫулта тытса тӑваймастӑн. Эпир ӑна ҫак энциклопедине темиҫе ҫул каяллах пуҫланӑ ҫак энциклопедипе ӗҫлеме. Ҫак ӗҫе эпир тапхӑрӑн-тапхӑрӑн туса пытӑмӑр. Малтан эпир 2005 ҫулта чӑваш журналисты Чувашия вырӑсла вӑл ҫав пек кӗнеке кӑлартӑмӑр 2005 ҫулта. Унтан тата тепӗр икӗ ҫултан кӑлартӑмӑр эпир хуласемпе район хаҫачӗсем ятлӑ кӗнеке кӑлартӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫак тапхӑрта иртнӗ ҫулсенче эпир Хыпар хаҫат пирки кӗнеке кӑлартӑмӑр. Унтан телевиденипе радиовещани аталанӑвӗ пирки пирӗн ятарласа ГТРК Чуваши пирки ятарласа кӗнеке тухрӗ. Паллах, ытти кӗнекесем те пулнӑ, ытти статьясем. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн туса ҫакӑн пек калӑпӑшлӑ пысӑк ӗҫ тума май килчӗ. Ҫак сумлӑ ӗҫе хатӗрлеме сире мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ пулчӗ? Каларӑм ӗнтӗ эпир ӑна эпир чылай ҫул каярах пуҫланӑ. Паллах, пирӗн ҫак энциклопеди вӑл пирӗн чӑваш журналистики пуҫланса кайнинчен историрен пуҫланать вӑл паянхи кунчченех. Унта пирӗн вот энциклопедисем хатӗрлеҫҫӗ, районсем, хуласем, ытти организацисем кӑлараҫҫӗ. Хӑш-пӗр энциклопедисенче ытларах биографи, ҫынсем пирки каласа панӑ. Кунта пирӗн журналистсен биографийӗсем кӑна мар, кунта пирӗн пӗтӗм журналистика историйӗ. Калӑпӑр, малтанхи кӗнекесем, пичет, пирӗн журналистика кӑна мар, унта пичетпе те эпир пичет пирки те каласа паратпӑр, чӑваш пичечӗн аталанӑвӗ пирки. Малтанхи кӗнекесем, пӗрремӗш чӑвашла тухнӑ кӗнекесем, малтанхи хаҫатсем, вӗсен историйӗ, вӗсене кӑларакансем камсем пулнӑ, вӗсем пирки каласа паратпӑр. Унтан журналистсем пирки эпир калӑпӑр репрессие лекнӗ журналистсем пирки ятарласа эпир унта чылай материалсем пуҫтар кӑлартӑмӑр, хатӗрлерӗмӗр, чылай ӗҫлерӗмӗр вӗсемпе. Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫа хутшӑннӑ журналистсем пирки вӗсем хӑшӗсем хӑйсен пуҫӗсене хунӑ, вилнӗ, таврӑнман вӑрҫӑран. Вӗсем пирки эпир тӗплӗн каласа пама тӑрӑшрӑмӑр. Таврӑннӑ журналистсем пирки, тыла хутшӑннӑ тыл ҫав участникӗсем пирки, журналистсем вӗсем пирки тӗплӗн каласа пама тӑрӑшрӑмӑр. Но пӗтӗм истори, пӗтӗм журналистикӑн истори, паллах, эпир калама пултараймастӑп, пӗтӗм журналистсене кӗртнӗ пӗтӗм истори пирӗн ҫак энциклопедире пур тесе ҫак ултҫӗр ытла страница унта. Калӑпӑшӗ питӗ пысӑк, ҫапах та пирӗн истори тата вӑл пысӑк, журналистика историйӗ. Эпир ӑна малалла эпир ҫак ӗҫпе халь, халь те эпир ӗҫлетпӗр малалла. Пирӗн электронлӑ энциклопеди пулать. Эпир ку енӗпе тата кама ҫак энциклопедине кӗртмен, унта хӑш-пӗр кӗртмен журналистсем те юлма пултарнӑ, асӑр, эпир асӑрхамасӑр юлма пултарнӑ. Историре хӑш-пӗр хӑш-пӗр тапхӑрсе, паллах, эпир пӗтӗм тапхӑрсе илтӗмӗр, тӗплӗнрех каласа пама пултарнӑ эпир. Вӗсене эпир ҫак ҫитменлӗхсене хамӑрӑн пӗтӗмпех шута илсе ҫак электронлӑ энциклопедире эпир ӑна туса ҫитеретпӗр. Халь эпир ҫак ыйтупа малалла ӗҫлетпӗр. Мана яланах интереслентерет, ытти регионсенче ҫавнашкал ӗҫсем пур-и? Тата эсир ҫак ӗҫе хатӗрленӗ чухне хамӑр вӑйпа кӑна ҫырлахрӑр е ытти ҫынсене те чӗнтӗр-и? Паллах, ҫак журналистика энциклопеди вот Россия Федерацийӗнче, ытти регионсенче кун пек тӗслӗхсем ҫуктарах, ҫук. Пур истори, журналистика историйӗпе журналистсен союзӗсем, регионсенчи союзсем кӑларнӑ уйрӑм журналистсем пирки энциклопеди, ҫак пирӗн ҫак энциклопеди требованийӗсене шута илсе кӑларнӑ, ятарласа энциклопеди тунӑ, ун пек кӑларнӑ энциклопедисем ҫук. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче журналистсен союзӗ тата Раҫҫейри журналистсен союзӗ тата журнал журналист вӗсем Раҫҫейри энциклопеди кӑларчӗҫ журналистсем пирки. Унта биографисем ҫеҫ журналистсем пӗтӗм хӑш чылай регионсенче пуҫтарнӑ журналистсен биографисем вӗсен фото фотосене те вырнаҫтарман. Унта текстсем ҫеҫ пичетлесе кӑларнӑ. Паллах, пирӗн вӑл ку енчен эпир маларах кайрӑмӑр, тӗплӗнрех тума тӑрӑшрӑмӑр ҫак мӗне. Паллах, хамӑр энциклопедине хатӗрленӗ чухне эпир ытти ҫак регионсенче калӑпӑр вот журналистикӑпа ҫыхӑннӑ материалсене эпир шута илтӗмӗр. Тутарсем кӑларнӑ пулнӑ чӑвашсем пирки Тутарстанра ҫуралса тухнӑ чӑвашсем, вӗсем пирки чылай кӗнекесем кӑларчӗҫ. Ҫавӑнтан эпир хӑш-пӗр материалсене пек усӑ куртӑмӑр. Унсӑр пуҫне Ульяновск, Самар облаҫӗсенчен облаҫӗсем облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсем пирки энциклопеди кӑларнӑ. Унти хӑш-пӗр материалсене, паллах, эпир пӗтӗмпех вӗсене илсе ҫеҫ мар, тӗрӗслесе, хушса хамӑр энциклопедине кӗртрӗмӗр ҫав материалсене эпир. Пушкӑртран тухнӑ, ҫуралса ӳснӗ, унтан тухнӑ журналистсем пирки чылай материалсем пуҫтартӑмӑр тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен, тӗрлӗ кӗнекесенчен. Паллах, чи малтанах архивсен материалӗсемпе усӑ курма тиврӗ нумай. Эпир ҫак энциклопедине ӑна пирӗн хамӑрӑн журналистсен союзӗ 90 ҫул тутарӑн тӗле эпир кӑларма палӑртнӑ. Вӑл пирӗн иртнӗ ҫул эпир июнь уйӑхӗнче 90 ҫул тултарчӗ журналистсен союзӗ. Паллах, эпир энциклопедисӗр уяв ирттереймерӗмӗр. Ҫавӑнпа та малашне эпир халь ҫак энциклопедине презентаци туса хамӑр уява пӗрле ирттеретпӗр, журналистсене, ветерансене чыслатпӑр. А унччен маларах журналистсен тата ҫак энциклопедине кӗнӗ ҫынсен ӑҫта паллашса пулать-ха унпа? Сирӗн патра Чӑваш кӗнеке издательствинче? Пирӗн энциклопедине кӗнӗ журналистсен биографийӗсем пирки, паллах, эпир ҫак энциклопедире пирӗн Журналистсен хӑшӗсем калама пултараҫҫӗ, журналистсен союзӗ хатӗрленӗ, унта журналистсен союзӗн членӗсем кӑна тесе. Пирӗн паянхи кун пилӗкҫӗре яхӑн союз членӗ, журналистсен союзӗн членӗ, Раҫҫейри журналистсен союзӗн членӗ. Паллах, эпир вӗсене пурне те кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне эпир журналистсен союзӗн членӗсене ҫеҫ кӗртмен. Вӑл пирӗн историе кам, вӗсем хӑшӗсем чӑнах та ӗмӗрӗпе журналистикӑра ӗҫленӗ, союза кӗмен ун пек ҫынсем те пур. Журналистика вӑл пичетпе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле каласан, энциклопедире журналистсемпе пӗрле пичет ӗҫченӗсем, полиграфистсем те пур. Полиграфистсем, эпир вӗсемпе алла-аллӑн тытӑнса ӗмӗрӗпе ӗҫленӗ, вӗсене те эпир кӗнекерен кӗртмесӗр хӑварма пултарайман. Телекураврисем те пурччӗ унта. Ҫапла, паллах, пирӗн Елена Ивановна Егорова вӑл пире питӗ нумай пулӑшрӗ ҫак журнал, этот, телевиденире, радиора ӗҫлекен журналистсене. Ҫавӑн пекех культура ҫулталӑкне халалласа эсир ытти кӗнекесем те хатӗрленине пӗлетӗп. Уява эпир тепӗр кӗнеке, ӑна эпир ҫулсерен кӑларатпӑр, Чувашская республика, приглашение сотрудничества ятлӑ вӑл. Ҫак кӗнекене эпир уяв тӗлне кӑлартӑмӑр ӑна. Тиражӗ вӑл пирӗн 3000. Тиражпа чӑвашла тата вырӑсла текст, унтан унсӑр пуҫне акӑлчанла. Кунта эпир каласа паратпӑр республика ҫитӗнӗвӗсем пирки ҫулталӑк хушшинче иртнӗ ҫулта мӗнле ҫитӗнӳсем туни пирки каласа паратпӑр. Кунта пирӗн кӑҫалхи кӗнекен хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ пур, мӗншӗн тесен культура ҫулталӑкӗ тетпӗр. Культура ҫулталӑкӗ ҫавӑнпа та чӑвашсен культурипе истори, пирӗн культура. Вот калӑпӑр, чӑвашсем мӗнле уявсем пулнӑ, мӗнле чӑвашӑн апат-ҫимӗҫӗ, чӑвашӑн тумӗ мӗнле, чӑваш чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ ҫак культурӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене эпир ҫак кӗнекере туллин ҫутатма тӑрӑшрӑмӑр. Чӑваш кӗнеке издательстви урлӑ эпир кӗнеке издательстви тепӗр кӗнеке кӑларчӗ ҫак уяв тӗлне. Вӑл государственные символы Чувашской Республики. Кунта эпир ҫак патшалӑх символӗсем тетпӗр. Вӗсем мӗнле ун авторӗ Щербаков, мӗнле йӗркеленсе пынӑ вӗсем. Малтанхи пирӗн символсем, вот камсем ҫак ӗҫре пуҫарса яракансем камсем пулнӑ, вӗсем пирки эпир каласа паратпӑр. Ҫакӑн пек тепӗр тӗплӗ ӗҫ вӑл уяв тӗлне эпир хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Ӑна ҫак питӗ пирӗн уяв тӗлне, республика кун тӗлне ҫак кӗнеке кун ҫути курчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ кӗнекесем ман часрах вӗсемпе паллашас килет. Тавтапуҫ сире, Валерий Петрович, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Тавра пысӑк тав. Ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп, тепре тӗл пуличчен.